Tabi, pa-check daw ning attendance sa paagikan pagparamdam kung ano po an sa indong pinaghanda na pangutuhan. Halimbawa maka 10 lamang, si ika-10 texter, tatawan kong load, 100 pesos. Maka 10 lamang na listener na mag-text. Disqualified ka, Chief Tekramir, Budak Casey. Pati Jerome. So ika-10 na texter. Sana po, lalo na Daraga, Albay, or Legazpi area. May sanggatos ka mong load. I-indicate lang nindo kung taga sa ka mo, budak kong Globe or Smart ka mo tabi or dito, ha? Pero maray gayo, dis Globe or Smart lang ta dito, dahil pakitang aram kung sa naglo-load ka, yan ano. Sige, pagkasampulo lamang. Makusog na ang butakaanin maray. Ang sa kuyang number, 0942670195. 0942670195. Smart yan. Ang sa Globe, 096607301115. 096607301115. Maray na aga, tabi, mga senior citizens, guardia security guards, carpenteros, labanderos, hold upper, kidnapper, snatcher, NPA, militar, pulis, elihidos, buduleros, guapos, amigos, amigas, buenos dias a todos. Katuwang tadyan sa pagpresentar kang programa ang news team, Pading Jomar Bien, Pading Al, siyempre sa Pangyenot, Chief Reporter Compadreng Jimmy Nasalita, with Joshua Bino, Angel Mostaza, and Karen Nicolala, Manibela Henry Mata, Ansamuyang Mata sa Kalzada. Dua pala ng Henry M. Tadig di Chief Tech Ramirano, yung ating Vice President sa Higher Management, Vice President for Network Programming, Henry M. And sa Manibela, Ansamuyang Mata sa Kalzada, Henry M. Henry Mata. Chief Tech Ramir ang nagsusupervisar dyan sa Master Control sa AM Band, Casey Tanay, Jerome Nico Martinez sa IT and Newsroom. Nagbabandera, nagtitimon, News Director Mardila. Kasabay dyan, sinong andyan? Si Nicole, si Nicole ba? Si Nicole. Si Ma'am siya nagluwaz. Si Ma'am siya Leron. Yan. Siyempre si Jen Matthew Baliran. With Jimos Barrios, sinda po ang nagsusurumada kan mga istorya lokal, national, international. Nagakabara sa DCGB News Online, ang samuyang social media platform. Nadadangog news breaks, newscasts, major newscast, DCGB. Ako man po sa indong servidor sa radyo, sa indong public information officer ng bayan. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Iyan, duwang texter sus Mario Sep man kamo mampaya. Papa Nelson Garcia, good morning Papa Nelson Garcia. And siyempre si Pading Noel Manalo. Pading Noel, basahon mo ining message ko sa imo at yan pagsampulo na para gumana lamang ako kilod ali sa imo, makatana lamang. Diskwalipikado ka, Compadreng Noel. Taika nga ni dapat ang magtaoning load sa samuya. Compadreng Noel na Manalo, konfirmado palang tabi so kunyan, so sistema diyan sa SM, pinasalamatan ko na nga ni Compadreng Noel. So, parking scheme ninda diyan, so pagkolekta sa mga vehikulos tabi. So, pasistema. Pinasalamatan ko na so SM tabi. Yan. Compadreng Noel, salamat tabi sa imo. Maray na agaman kay Sir
Papa Jer Bailon. Kay Papa Jer Bailon. Buda si Madam Babes dyan sa San Roque. Yan, gunman si Madam Babes yan sa San Roque. Si Sir Jason Gomez Puyo. Yan, and siyempre si Papa Jer Bailon. Maray na aga tabi sa imo. Bueno, tabi ano di... Yan, bibilangon ko ini. So, ikasampulo ng gad talaga, ha? Sa text, so ikasampulo. Yan. Yan. Saro, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, siyam. O, iguana! Iguanang ikasampulo. Gayon sa napagdagugon Chief Tech Ramir. May 10 kitang listeners mo niyan na nag-text Uniyo, taga Buragwis. Yan. Ining 966 tabi. Dahil mo man pig-indikar so, yan, Globe ka tabi or Smart? Isurat ko daw. Tapos halat-halat to nung matapos ang programa ko ha, or mag-commercial. Ining ang last 4 numbers, 9992. Ano tabi ni Globe? Yan. Inong 0966. Globe ba yan or Smart? 92. Yan. Pagdaay ka magkunya, ini taga Buragwis, Pagdaay ka mag-indicate kung Globe or Smart ka, daay ka ng Globe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Isurat ko ini. I-indicate mo tabi kung Globe or Smart ka. Globe das ya. Uyogon mo an. Sige, Globe. Di pa ano kaan. Igwa kitang gana, taga Buragwis. Ligaspi tabi ni, Buragwis, Legazpi City. Halaton mo, 100 pesos na load. Uyogon mo an. Igwa kita din para dangog man pala, piray ni. Saro, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kaiba na dyan si Migong King Reginaldo. Yan. Globe da siya si 9992. Salamaton po. Love you all. Si 2154, sayang nakasampulo na palan. Sa masunod, i-increase ta ini. At least, igo kitang sampulo mo yan. Sa masunod, gibuhon tang 15. Yan. Aber daw, sa aga, kung maka 15 kita tabi, Yan. Salamat digdi sa mga nag-text tabi, Igwaning 11 and 8 kan Kararayan, si Noel Coral, Sir Noel, good morning. Ining si 2154, nang hinayang siya, tamay nakasampulo na da. 4085, Salugan Kamalig, taga Malilipot, 0295, si 8412 tabi, sa Humapon, salamat in maray. Diyan sa kay Chaclet and Louis Bibar. Maray na aga tabi sa indo sa Sagpon, Barangay 4. Yan, si 4354. Iyogon muan. Salamat. Centro Albay, 7115. Gunmuan. Yan. Para dangog man ining si 9015. Good morning tabi, 9015. And siyempre si Daddy Nelson Garcia. Yan. Yugun mo an. Si Sir na Frumencio Bernal tabi. Sir Jason Gomez Puyo. Si Magyong King. Yan. Good morning sa indo tabi, boss. Sa mga nag-aran tabay. Igwa po man na nagaparaharapot man, pinag-iidaw man po, takasuhapon baga. For the sake of pure plain information tabi, taod-taod may mga istorya kitang tutukaron. 819 may nagadangog sa tuya, nagapod. Hello 819, good morning tabi. Good morning, asa ko palapod mama. Hello. Yes sir, hello. Tabako. Ano po ito? Come again? Tabako. Good morning dyan sa mga taga-tabako. Nadadangog kita dyan sa tabako. Sa Paagikan 106.9 WGBFM. Maray na aga tabi sa indo dyan sa siyudad kan Tabaco. Kumusta lamang, sir? Ako si Birino Mansilla. Ay, good morning, sir.
Good morning, Sir Virgilio Mansilla. Mabuhay katabi. Yan. Salamat din maray. Yun, mga paradangog ta. Virgilio Mansilla. Diyan sa Tabaco City. Yan. Kaso nakaaging mga aldaw, may mga nagkatulokar kitang istorya manungod duman sa initial performances kan mga ilihidos opisyales niya to sa sangguni o kaya sa kongreso. Na-mention niya to the other day si Congressman Adrian Salceda, iyo ang nanumbraran po na chairman kan Committee on Food Security. This is a very vital and sensitive na komite sa lower house na iyo po ang mag-uugid kan seguridad sa pagkaon kan bilog na nasyon Pilipinas. It's a very powerful committee man, important committee, and saro sa mga accomplishment sarong neophyte na kunyan na kongresista nagakapot nin arog kan kadakula na komite. Food security. Yan, 3rd District kan Albay, and madalion iyan na ma-perform ni Congressman Adrian because so nakaagi bagang set yung 19th Congress. Remember nindo si Congressman Joey kan 2nd District of Albay, igo ba ka itong pinagbilog na Quinta Committee, 5 mga komite iyan na pinag-address. So gabos-gabos may kinaaraman diyan sa food security, lalong-lalo na so may kinaaraman po sa supply and pricing, manipulasyon kan mga supply and manipulasyon kan presyo. And duman tabi, dakol na mga empirical data na isigurado ko huhuguton ito ni Congressman Adrian Salceda, and for starters, pwede iyan na gamito na duman sa pag-functionar na kan Committee on Food Security dyan sa kunyan sa lower house in order for them to encraft laws na iyo po ang ma-secure kan stable na supply nin pagkaon, basic commodities, bako sa na duman sa supply, kundi pati duman sa pamresyohan na dai kita tabi perming maloko asin makompromise kitang end users sa paagikan mga manipuladores akan supply akan mga produktong iyan na pagkaon na kung sa ina ni baka yan pinag-hoard, economic sabotage ganyan pinagtatago tuyong pigatago ang supply, dawa da maning problema sa produksyon, tanganing lumangkaw ang presyo. Diyan nagtitrigger po an kunyan an halangkaw na presyo kan mga barakalon, pangenot na barakalon. So it will be sabi na nga under the keen eye kan Committee on Food Security sa paagi po ni Congressman Adrian Salceda. Now, sa 2nd District tabi, igwanin mga initial man na ipig busol na si Congressman Caloy Andes Loria. Dumampo sa lower house. Saro digdi, ining house resolution number, asan ba yun yung house, yung number tabi, hilingon ta digdi sa satuyang records, House Resolution numerado ito. Yan. House Resolution number 108 na pinag-introducer ini ni Congressman Caloy Andes Loria kan 2nd District of Albay. Ini na po so mga nagharapot man tabi ade ano man ngaya so mga pinaggigibo na duman, pinag-i-introducer na by way of legislation sa lower house kan sa tuyang congressman kan 2nd District. Ining House Resolution number 108, this is a resolution na dirihir sa Committee Bakan Enerhiya, Committee on Energy, na magkondusir nin kunya na once and for all mahiwasan na inquiry in aid of legislation what really happened po dyan sa Albay Electric Cooperative. Tanganing ma-root out
So gabos-gabos, so history gabos nangyari, and matabangan so Albay Electric Cooperative pati po kitang mga konsumidores na so existido niya na pinag-introducer na bagang mga tabang. So pabulos na dakulao na kantidad kan gobyerno nasyonal through the efforts of ako Bicol, Sara Congressman Zaldi and Sara Congressman Jill Bungalong kaito, now Executive Director kan ako Bicol, and now Congressman Pido Garbi Jr. Tinabangan baga tasaro sa aspetong magabat na problema kan Albay Electric Cooperative is the financial component. Talagang halos zero balance po ang Albay Electric Cooperative. Nag-exister lang hand-to-mouth existence. So collection, ibabayad sa uni, ipapahiray sa kaya sa ng abuton, kan sa indang mga ekipahes, gabos-gabos, araw kayan, pero apera kayan, gulpi pang mga utang na dapat bayadan sa sumada total, restante pa. Kaya bagaday nakakabungkaras ning todo-todo sa rehabilitasyon. Now, itong si ipinabulos na halos sarong bilyon na kantidad na hali sa gobyerno nasyonal, saro ito sa component na talagang pipakinabangan na ngunyan. And it will bear fruits nga pita panahon. Halat-talaton tatabi. Ta siyempre gigamit ito, ang specificong gagamitan kay ito is for the rehabilitasyon kan technical aspect po kan Albay Electric Cooperative. Now, it is being recognized by Congressman Caloy Andes Loria na talagang igwa ng mga tabang na arog kayan. It is helpful. Dakulao na tabang po yan. Now, inipong inquiry in aid of legislation sa Committee on Energy sa House of Representatives is kumbaga i-dissect na what happened and madagdagan pa kung anuman ang pwedeng gibuhon pa through legislation, tanganing mas lalo pang ma-beef up, matabangan pa ang pag-recover as in ang pagiging estable na kan Albay Electric Cooperative. Thereby, day na kita makaka-experience siguro if ever kan low voltage, puro palsok na supply nin kuryente, haloy na kakabalik sa normal na supply kang kuryente kung nagkakadereferensya ang mga laman lain-lain na ekipahes din tabi. So it will be, bako ini sa pag-pinpoint kung sisay ang may sala, kung sisay sumay kasalan, sa pagkukulang, bako, kundi what happened. And then pag-aadalan sa mga empirical data, sa mga makukuha dyan na informasyon sa inquiry in aid of legislation, and then it will encraft laws na ibubusol mo ni Congressman Caloy Andes Loria being the prime mover kay House Resolution number 108 tanganing magkaigoning inquiry in aid of legislation. Matabangan makalislar nin mga layes using the datas na ma-ferret out diyan sa inquiry in aid of legislation ayan kan Committee on Energy po sa Kongreso. Yan. Let that day po ma-misinterpretar ha. This is not pinpointing fingers. This is bako ining pagbabasol kundi kung sa doktor ikukunya kang ida-diagnose then so mga existido ng bulong na pinagtutumar kung igwa pang pwedeng idagdag tanganing may speed up pa asin mas pang mapadali so recovery kan kahilangan yun ang gigibuhon po after kan legislation inquiry in aid of legislation ayan na ipinag-file na mismo ni Congressman Caloy Andes Loria urging and directing yung Chairman Committee on Energy na kundosiro na ayan once and for all paghururunan man ang iyan with the endpoint na maka-encraft nin mga layes na mas lalong solid po kan kamugtakan kan Albay Electric Cooperative. Yan po ang saro sa major na performance man na initial na ipinagbusol man duman ni Congressman Caloy Andes Loria. Igwa pa po nin mga House Bill nagkakapira ini siguro mga kapit na panahon ining nagkapirang House Bill sa tuya ining tutukarumpa
sa maabot na mga aldaw. Ano, itong supagkrear kan ining diyan baga sa Rapu-Rapu, ano, igo dyan ning Rapu-Rapu Island composed of nagkapirang mga lugares na very promising po tabi sa lado ka na turismo, ano, ining House Bill 2997 na ipinag-introducir ni Congressman Caloy Andes Loria kan 2nd District of Albay na manungod yan sa pag-develop po kan Rapu-Rapu Island. Magantabay ka mo ta this coming days pagtatagahimay-himay yung tatabi yan tabi. Ano? Yan. And then igwa pa ining House Bill number 2998 para naman po ini sa mga small and medium enterprises. Kung papaano matabangan pang mas lalo na makakuha ng oportunidad sa pagpaasenso kan sa indang mga negosyos tabi. And ining so pagkrear nin economic zone. Yan. Gabos po yan. May mga house bill na po yan. May mga number na 2996 ining sa economic zone. 2999 ining so sa micro and small medium enterprises. And then itong so sa Rapu-Rapu Island ining 2997. Ano? So yan po. Pag uri-restoryahan taan in the succeeding days patabi pag di ito niya to tanganing we are being kept abreast kan kunyan kan ining mga ipinag-introducir na lakdang duman po sa Kongreso kan sa tuyang mga pinasubli nin influensya asin otoridad ining mga congressman niya to tabi. So at least yan na po tabi insofar as Congressman Caloy Andes Loria man is concerned sa 2nd District of Albay. Taod-taod, ang iba pa, mentras tanto time check muna tabi kita Casey, Oras Pilipinas, day magali po pagkatapos kayo may mga commercials kita and then mabulta kita, igo kitang mga temas pa. Nagsimbag na yung prime water! Ipapadangog ko tabi sa Indo, pahayag mismo ni dating Senadora Cynthia Villar. Mga taga-daraga, igo lamang para dangog dyan mga taga-daraga, text ka mo tabi. And tibad kung paludan ko na ining nangganang ini sa Globe, ning 100. Badi ka masang nag-text Casey lang yaka, loko mo ko. Paludan ko ini, 100 ganing dahil na magparahalat tabi. Sige, mga taga-daraga, magdangog ka mo. Kung ano ang taramo ni Cynthia Villar, dating senadora. Sinda baga sa Familia Villar ang may sadiri kang prime water. Pakalisan kan sa tuyang pag-time check, Oras Pilipinas, alas 9:34. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sa mahigit 15 taong paglilingkod na natiling tapat sa sinumpaang tungkulin sa mga kababayan. Mula educational assistance, Mula high school hanggang college, tinulungan ako makatapos ng Ako Bicol. tulong medikal, Dakulang tabang po talaga sa muan Ako Bicol. karagdagang hanap buhay, Salamat Ako Bicol sa dagdag puhunan. libreng patubig at ilaw sa mga kanayunan. Salamat po sa Ako Bicol. Kaagapay mula noon
hanggang ngayon. Salamat! Ako Bicol! Sa ngalan po ni Congressman Zaldico, outgoing Congressman, Attorney Jill Bungalon, and incoming Congressman, Attorney Alfredo Pino Garbin Jr., ang amin pong taus-pusong pasasalamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat po, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasunod pa. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Sinchoco, as we serve fine dining experience, happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Anhagad kong pamibi ali sa sendo. Danganing ini sa to pagtripo nini, entertainment at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga huli kan sa inong suporta asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Itagabos may paninimagan sa namagsaro. Itagabos tiniripo ninyo sa pagkamo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artesin. Ang Artesin ay undenatured type 2 collagen at metosulfonol methane supplement na maaring makatulong protektahan ng kaso-kasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kaso-kasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artesin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kaso-kasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artesin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Iya, nag-upload na nanggana kang load. Tamang-tama nga pa-expire na load ko. Yan. Salamat tabi man sa pag-antabay asin pag-upload ha. O yan po itong sunar diskuter niya to kasubago. So House resolution ito ni Kong Kaloy Loria kan 2nd District. House Resolution number 108 directing yung Committee on Energy na magkaigoning once and for all inquiry what happened po dyan sa Albay Electric Cooperative in aid of legislation tanganing mga existido na ngunya natabang as in efforts gabos rehabilitasyon madagdagan pa sa paagi po kan pag in-craft nin mga layes which will protect both so konsumidor kan kuryente sa Aleco and mapakaray pa kan estado kan Albay Electric Cooperative yan so mga data na makukuha diyan sa legislation na yan in aid of legislation and inquiry na bubusol ni Congressman Kaloy Andes Loria sa Committee on Energy na maimbestigaran po yung operasyones gabos kan Aleco iyan po ang gagamitan para makapag in-craft nin layes tanganing mas pang mapakusog po mapakaray maging estable ang serbisyo po as in operasyon kan Albay Electric Cooperative. Bako sa pag fingerpoint kung si saen may sala, kung si saen nagkulang, bako po kundi to strengthen af patabi ang dalagan na iyan kan operasyon kan Albay Electric Cooperative. So hilingon ta na lang po yan in the coming days ta aktibaran man yan kang Kongreso sa pagikan Committee on Energy. So iba pa sa coming programs pa niya to. And yung sa Kalinga, igwa po nin mga gigibuhon pang social service program ang Kalinga, igwa nin mga barangay nang nakatalaan na bisitahon, iluluwas na po yan sa mga maabot pang aldaw. Ininganing nag-adang-adang na papet sa ining Sabado, igwa ning dudumanon na barangay, kung ano po yan, mag-antabay lang po kamo tanganing perming na informaran po an sa tuyang mga paradangog. May istorya kita dyan sa luwas, dyan sa
lugar ni Pading Jomar Bian sa Malilipot, igwanin na parang daing building permit yata na nagkukonstruct dyan. Kakaulayon ni Kumpadring Jomar, digdi sa programa, and kailayo niya to, si Pading Jomar nasa linya, sa tuyang pag-iriba dyan sa 1st District Canalbay. Jomar Bien on the spot report. Pading Jomar, ano ang nangyayari nga dyan, tabi? Good morning. Salamat pa rin, Pio. Aningon ako digdi sa opisina kan municipal engineer kan mariripot si Engineer Florilyn Guerrero o si Engineer Lynn ta may mga naipaabot sa tong information. Naigwang sarong pigtutugdok na 3-story na residential house sa tarong barangay digdi sa Marilipot ang dainin building permit. Nagrereklamo ang mga pagtaraning dahil ang harong na ini, dati na ining natugdok sa first floor, luma na. Then bigla na sana ang pigpatrabaho na second and third floor. Na hadit ang mga pagtaraning dahil sa pagtubod ninda, daing masarig na pundasyon ini, lalo pat daing man na pala na building permit talaga, Pading Pio. And baka daw na marumpagan ang mga pagtaraning kaining 3-story na daing building permit. Ipinaabot na nila ang reklamo digdi kay Engineer Guerrero, but may mga proseso pala na inipadi. Bata itong sa mga nagrereklamo, ngunyan pa sana, nagpaabot na naman sa ato ng information na ready na magbuhos ngunyan na aldaw. So pang 3rd floor, takot sinda na kung magpaparapadagos pa ini dahil ni mapugulan, eventually baka maging kausakan disgrasya duman sa mga pagtaraning o maging duman mismo sa nag-i-star sa harong na ito. Anong action digdi kan municipal engineer sa mga arog kaining bagay? Napaabot naman pala digdi sa reklamo pero nagkapadagos pa ang construction kan nasabing pribadong residensya. Engineer Lynn Guerrero, live po kita sa DCGB sa programang Tingog kan Banwaan. Si Pio Fernandez po ang sa inyong makakaulay. Pati si Engineer Lynn. Good morning po, Sir Pio. Yes, Ma'am Engineer Lynn, good morning. Salamat sa oras. Ma'am, paki-explain po, madangog kami, ano ang sitwasyon sa bagay na yan? Sige po, tabi. Actually, Sir Pio, ang tigrereklamo po na ongoing construction, napadarahan mi na po ng notice of violation last July 31 kasi may nag-report po sa opisina regarding sa ongoing construction nga ni po. And nakahuron mi naman po personally so owner po ka itong building na tig-construct. Tig-verify mi po sa records kang building official kasi luma na po siyang building. Sungunyan po na tig-construct, parang extension lang po siya, improvement, pa 3rd floor na po. Tig-verify me kasi haloy na po daw natugdok so dating building. Wala po sa records me na nagluwas na may building permit po ito. So, ngunyan po, pinadarhan mi siya noong July 31. Nakahuron mi naman po, ay na-acknowledge na naman po sa notice na pinareceive mi. Aram niya po na may violation siya sa National Building Code, lalo na po so section 301 po. Wala siyang building permit, nagko-construct. If ever po mag-apply siya, tatinawanan mi naman po siyang list of requirements kasi kaipuhan po sa building permit, igwa po siyang complete set of plans. Kasabay na po dyan sa structural, electrical, and then yung plumbing. Dapat po nakakomply siya sa mga codes na tigre-require kang National Building Code. Mapirma po duman so ano yan, professional electrical engineer, civil engineer, and then master plumber, pati po architect. Sa ngunyan po, wala pa man kaming nare-receive na application niya. And ito nga ni po, pagdigdi ni Sir Jomar, tig-inform kami na mabuhos na daw po. Valid pa po ang inissue mi sa iyang notice of violation. So ang penalties po na itatao mi sa iya is yung 100% po nung building permit fees para duman sa building na tigko-construct niya. Magsiserve po itong penalty niya. And then,
Since gray violation po siya, may additional fine pa po siya na 10,000 pesos. Ito Okay. po ang ma-i-impose ni sa iyang penalty. Sain po ini makukuha and kisay an may sa diri po kay ni say na eksaktong lugar siya makukuha and itong suping notice yan in on Sir, They record. ko po ma-disclose to name ng owner, pero located po ini sa Purok 5 San Isidro, Eraya, Malilipot. Okay, so but it's an unofficial record na di naman na nindo Opo. in your capacity. Nagpa-receive po kami ng notice of violation. Oho, okay. So ano so nagluwas duman na sa pagkalkal ning record kung tama po so pagroromdom ko pati so original building na pigdadagdagan mo niya ng improvement daining building permit tama po? Opo. Oh, okay. So pag-arog kayan madam engineer di naserbihan na nindo kaso notice of violation ano po so initial reaction kang subject tabi nindo? Ni-require me po siya na mag-degree sa office within 3 days upon receipt. Nakahuron ko naman po siya nung July 31. Tig-acknowledge siya naman po itong notice na explain me naman po sa iya kung ano so violation niya. Now, Maliwanag sa iya kung ano so violation niya. Opo. Duban sa mga violasyones, pirang aldaw pang ititaon nindo nga ning makomply ito tangani man na ma-issue na sinja ning corresponding building permit. Sa first notice po, required kami na mag-wait until 15 days. If they po sinda mag-comply, papadarahan mi naman po sindang second notice of violation. Another 15 days naman po yun. Kaya po ninda mag-comply ito. Tapos habang naghahaloy po na day sina nakaka-comply, nag-i-increase po ang fees and penalties na mai-impose ni sa inda. Ito po, Ma'am Engineer, na pinadar nindong notisya ning violaciones, pampira po itong notice, over? First notice pa lang po ito, Sir Pio. Okay. So, they have 15 days to comply. Apply po, na magkapag-apply ng building permit. Okay. Now, pending, sa loob kan 15 days na iyan, pending kan pag-issue nindo ng building permit, pwede sindang makapag-trabaho tabi, over? Dahil po, kasi ang notice mi po, naka-indicate po duman na stop immediately all illegal building activities. Oh, Dapat yun. po, automatic ma-stop sinda. So, dahil mapupwede, ano? Oho, not Pending ano po. pending Pending issuance. nung permit, dapat po wala sindang patrabaho. Opo. Now, tabi, ma'am, if ever na araw kayo man agad, halimbawa, mabuhos na ngunyan, ano ang kuan? Do you have anong proper action pwede ka mong magduman mismo pa notisya na o dahil una ka mo kanta dahil pa kita nag-submit kan dahil pa nagko-comply kan requisitos. Pwede ba yon? I-iterate po kami, Sir Pio, kang notice of violation na pinadarami sa INTA. Oho. If ever magdiretso anong pwedeng atubangon nila para duman sa fines? Ano pwede pang atubangon nindang legal action tabi? After po kay ni Sir Pio, kasi may number of days po kami na kaipuhan ma-comply before mi siya ma-endorse sa legal. Since walang legal office ang munisipyo kang Malilipot, ang instructions po sa MUYA na mga building officials, once makapag-issue na kaming third and last notice of violation, i-endorse mi po siya sa National Building Code Office sa DPWH National po. So, kasi po, under pa siya kang DPWH. Okay, so i-exhaust mo na, so gabos na administrative remedies available sa lower level. Po. Okay. O sige, tabi. Madam, saan pwedeng atubangon kaan is siyempre yung violaciones na nahiling nindo sa building code. Penalties pa lang po. Penalties, ano po? Okay. O di sige, tabi, Engineer Lynn, Madam Lynn, kung ikaw ka pang gustong idagdag, go ahead, tabi. Wala naman po, Sir Pio. Salamat po. Thank you so much. Okay, Paring Pio, may gusto lang akong ilinawon kasi nabanggit ni Engineer na ngunyan kaya mabuhos na. Nabanggit niya na pwede nindo ito engineer na dumanon para i-reiterate na di ka mo pwede magbuhos
buhos, di ka mo pwede magkapadagos. Kasi yan pa di ang concern kan mga presidente nagreklamo na sige ang padagos ang construction sa ibong kan pagpapundo kan Municipal Engineering Office. Daipig hahadong so notisya, diretsoan patrabaho. Iyo. At nahaditinda, tangunyan pa sa ng aldaw nga ni, nagpabot sa information na mabuhos ngunya na aldaw kan third floor kang naunambita na edipisyo. Iyo. So, ma-expect kita kayo ni engineer na ang sa indong opisina mapasiring mo dyan. Okay. Yan pa rin Pio, inaksyonan talang sa mga reklamong pinabot sa tuya kan nagkapir ang mga concerned na citizen duman sa padagos ng pagkonstruir kan sarong 3-story residential house na daiman palang talaga ng building permit as in may order na pundohon ang patrabaho. If ever, kumpadreng Jomar, dahil kita masarado, baan madumanan taso may sadiriman. Ano ang masasabi niya kay ni? Hingkaso, kung mag-comply na. Okay, sige. Okay. Sige. Yan ang report, Jomar Bian, DCG. Thank you so much, kumpadreng Jomar. Ano yung may-ari ng kwan ng edifisyo na iyan tabi? Dudumanon man yan kang DCGB News. Dahil po kami nagsasarado kan gabos na oportunidad na makuha man ang lado kan persona may sadira. Hello, 911, good morning. Hello, good morning. Yes, sir. Si Say po tabi ini. Simple yun man lang yan. Kung ang violation na yan, diretso ongoing ang patrabaho, ano na tayo mga opisyalis ng munisipyo, papundo na. Iyo po, maduman nga ni daso ko niyan, so building officials yung mga tauhan kang municipal engineering, dudumanon da tabi ito. Ang problema kaya, kung nakauron na nga so, o sabi rin tao kang ngayon sa may mayor, vice mayor, arugat, sir, continue siya, pusin kong buko. Siya, tara siya na nag-comply. That we do not know. Di ako nag-akusar tabi. That we do not know. Kaya, dudumanon nga ni da magakan so building official na para ma-informaran na itong, makuan itong sa patrabaho. Tama, buhos pala. Hello? Napuputol. Hello? Hello? Ay, po. Hello? Okay na tabi. Sige po. Sige, pasensya na po't maluya yung signal. Nag-feedback pati tabi. Salamat pong maray. 911. Salamat pong maray tabi. Thank you. Okay, ayan. Medyo nagkuhan kaya. Ang signal ta nag-fade buda. Itong nag-feedback pa. Anong advice mo tabi, Casey? Joshua, Angel, and Padingal? Medyo alanganin ha. May mga commercials kita buda alas 10 bagang bareta ikaw na lang. Kung maputol ang linya nindo, tama bareta mo na alas 10, buda may mga hanap buhay kita. Redial na lang, Joshua, Angel, and Padingal. Mabuelta ang programa, pakalis ka nagkaperang pagiromdom. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataoning pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo.
Abangan! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras alas 10:03. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagko-coordinate na ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sa Senate Committee on Social Justice, Welfare and Rural Development para pag-adalan ang mga posibleng amyenda sa ley kan Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Tinawanin doon kan ni DSWD Secretary Rex Gatchalian ang importansya kan 4Ps bilang pangenot na programa kontra pagtios ka nasyon. Sigon sa Secretary, saro ining investment sa human capital asin paagi para matapos man ang pagtios ka mga Pilipino. Saro sa rekomendasyon na enhancement iyo ang pagtaon ng micro-entrepreneurship training sa mga 4Ps graduates gamit ang mga presenting programa kan DSWD, Sharing kan Sustainable Livelihood Program o SLP. Sa kunyan, sobra 4.4 milyon na households ang nagkikinabang sa 4Ps na kamautan na mapagayon ang salud, nutrisyon at edukasyon ka mga aking edad 18 anyos pababa. Alas 10 na barata, alis sa News Base, ilike ang samuyang DCGB News Online Facebook page para sa dagdag pang impormasyon. Ako po si Mardela. Salamat. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan.
May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. In my search for gold, I've traveled far, but the gold I seek ay nasa McDo na! The new Golden Chicken Curry Filet. Curry sauce that's so flavorful and delicious. Wow! Mapapa-extra rice ka! The new McDonald's Golden Chicken Curry Filet. Sulit busog with extra rice. 99 pesos lang. Price varies. Available from July 15 to October 31, 2025 per GTI Fair Trade Permit Number FTEB 230607 Series of 2025. Pio Fernandez, Tingog Ganbanwaan. Sa rungo ng recent development sa lado nasyonal, pinag-orden na po ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang suspensyon kang gabos na pag-importar nin bagas puon sa masangling bulan September 1 kaining taon. Tangani po na maprotehiran itong mga farmers niya to. At ngunyan baga, todo ang aranihan tabi, sufisyente ang supply, nagbababa sa farm gate price kang pagbakal nin paroy. Ngunyan to avert it furthermore na magparababa pa, pugulan ko na sa pag-importar nin bagas, tanganing so lokal niya tong consumption, produksyon, iyon mag-circular manigdi sa Pilipinas. Matabangan tasukon yan so mga farmers para na daiman malugi ta halangkaw so farm inputs. Pag sinabi tang farm inputs, yung abono, yung gasolina para sa pagpaandar kan traktura, and or other farm tools and implements na may mga gastos po sa tuyang paraoma, halang ka ang presyo ka ito, tapos babaraton sa mga paraoma kan mga palay buyers. Di mapupwede. Kaya uyan, tigpoprotehiran kan gobyerno, so rice and palay industry, yung lado kan agrikultura, pundungo na ang importasyon kan bagas. Tabarato niya ng bagas Yan. Naku niya naman, so pagpara manipular ka yan, medyo natakot-takot na siguro, nakuro konsyensya naman, ha? O siya na very latest tabi, pundungo ng importasyon kan bagas, takayang-kaya, nasa kunyang kitangon yan, season kan aranihan, plus mapuprotehiran pa, so pagkabuhay man kan sa tuyang mga paraoma. Okay yung linya ng Tulotabi KC, si Joshua, si Angel Buda, si Padingal. Sige, isunod-sunod tan mga istorya dyan sa luwas. Joshua Bino on the Spot Report. Good morning, Joshua. What's happening? Thanks for waiting. Hello, good morning, Tabi Sir Pio. Good morning sa mga paratabay. Sa dagdag na itong bareta, sa reaksyon kan Pandok, reparong dari na-disappoint si Vice Mayor Lab Ruiz. Dahilan Sir Pio sa ikadawang pagkakataon na pag-imbitar, dahil na naman nag-abot,
Ang mga representante kan Dalaga Water District as in ang private concessionaire kining Prime Water. Sa nagpapadagos naman tabi sirpi yung committee hearing kan Committee of the Whole kan Sangguniang Bayan ngunya na pagkaaga digdi sa session hall. Pinaimbitaran giraray afera kay itong so enot na pag-Committee of the Whole. Pina-reiterate so invitation tabi sirpiyo duman sa pinakainot and ngunya naman sa kadawang committee hearing tigpa-announce sa SB Secretariat kay Secretary Mabeltan kung sa mga present wala na naman so presensya kan Water District as in Prime Water bagay na ang sabi naman ni Vice Mayor ipag-record sana sabi Sergio ta kasudma na kaulay ta ining si Vice Mayor Labruiz and hinapot niya to kung ano ang kumbaga plan B kung halimbawa sa ikaduwa okay, sa mga masunod pang pagkakataon day mag-atendir ang Prime Water sa mga patipon sigod sa iya ipag-record sa natadi Sergio kung ano ang mga simbag pag-attend sila ang Prime Water at Dalaga Water District gabos lang naka-record saan mga ini iyon pwedeng gibuhon na basihan as in ebidensya sa kung ano ang mabilog na desisyon pag natapos na ining serye ng mga committee hearing. So, di pinagdirihiran so sekretariat i-reiterar so prior invitation ginibukan sekretariat. Pinag-termar yan sa piyo ni Secretary Mabeltan sa kaswapon na pinag-reiterate man talaga nila so surat sa Water District atin sa Prime Water. Ano ang kasibagan kam Prime Water? May paniuy ni ay lamang na dahil kami makatindir ta o ni dispensa dahil lamang? Dahil man binanggit kasubago. Kung ano so rason. Kung may simbag o dahil nabanggit sir nabanggit lang dahil nag-abot mo niyan. Dahil nag-abot ay talagang matagasan. Igwa na, kung abot doon pa kang oras mo niyan o kung dahil sa aga, susimbag na mismo ni Senadora Cynthia Villar dati. Ipadangog tayan, sige. Di, paano kayan? Sobrang tagas, Sumar Joseph? Sobrang tagas mo nga ni. Ang yaw sa Sir sa mga kapitan, medyo dito sa nangyari sa nag-attender, kumpara ka nakaaging committee hearing, tapos may duwang dating member kan Board of Directors, kan Water District, bago pa mag-abot so Prime Water. So haagadan sindan ng mga sentimiento, mga pahayag, tanganin ng kumbaga may basis kung ano man ang maging desisyon katanggunian asin kan lokal na gobyerno tabi Serpio pero nanapon so na kaya ana pagtiripon medyo ondok na ni sa boses dapat ni Vice Mayor pag nag-anunsyo sa bago na wala sa Giraray, so Water District pwede sa Prime Water. Dahil man talaga siguro ma-attender ta, siyempre for reasons na sinda man sana nakakaisi. Pero in kaso mag-attender sinda dyan, possibilities are endless. Pwede tari tian sinda dyan ni gabos ng mga malalaki tatramon. And pwede kung halimbawa ma-attender sinda dyan, na dahil man sana din nagkakanigong reserbang baterya na kasimbagan kung ano man agad, lalo sindang gigisahon dyan. O kaya tibad takot dahil tamasabutan kung bagaman agad. Pero araman kay paano kang Prime Waters na dahil man gayud ning compelling authority, dahil man ning contempt power siguro ang kunyan, ang sanggunian. Ihapot mo daw kilab na kung pwede sila ka na maka sa Senado baga, buda sa Kongreso, igwa sila din na lakdang, pwede na ipa-arrestar sa mga resource person kung dahil naman. Kaya nakaagi siya tiyo, inabot ko na si ato ni Ayan Makasinag. Ano da? Iwayan ang sa mga limitasyon, at ang bayan, para ngayon kami ning contempt power sa mga nag-atindir. Hinapot ko man kasod si Vice Mayor, kanya ko, dahil man ka mo power ng contempt. Aron niya ang plan B, sabi nga, basta pa mo na yan, kung mag-atindir sila, basta yan, tapos pa yan, naka-record.